Tsi dhahabu, tsi fedha, sha tsi hundre wayi. Oroho ndihono nitsirenge ndi utamani. Mi ya djisira renga ridungane ritsimane. Tsikina yanike nawe, shonza ohanda. Nami tsikina yanike nawe, bahina washaka. Roho yangu yambe mndru ndawe. Siti Amina, tsamba ndawe, tsamba ndawe. Wala dhanami uwo ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Ndzilani kabisa za utsonga silimane. Uke wangu daima, uke nami nike nawe. Yuwa mi naomba ridungane rizuhaliye. Ritawe mafitina, bo wandza usilimane. Tsikina yanike nawe. Ihumbe wana, nguribe wana ribahare. Rabbi Mola, amitsamba uke mndru ndawe. Uwe, uwe, Siti Amina. Tsamba ndawe, tsamba ndawe. Wala dhanami uwo ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Rohoni yangu tsambe mndru ndawe. Fikirani yangu ndawe. Siridungane ritsimane. Etsi djoka djewa tsinawe. Tsitamani uke nami nike nawe, mimi nishindo mi nawe, tamani pvangu mimi unike, etsi djoka djewa tsinawe. Uwe, uwe, Siti Amina, tsamba ndawe, tsamba ndawe, wala dhanami uwo ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Siti Amina, tsamba ndawe, tsamba ndawe, wala dhanami uwo ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Pvanu leo ni mndru wa mili kaundwe di harumwa ite. Ha? Mndru wa mili kaundwe di harumwa ite. Leo mi tsiparisa ye mwendza ye thamani. Tsi dhahabu, tsi fedha, sha tsi hundre wayi. Oroho ndihono nitsirenge ndi utamani. Mi ya djisira renga ridungane ritsimane. Tsikina yanike nawe, shonza ohanda. Nami tsikina yanike nawe, bahina washaka. Roho yangu yambe mndru ndawe. Siti Amina, tsamba ndawe, tsamba ndawe. Wala dhanami uwo ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Djibuwe, djibuwe, djibuwe be mndru ndawe. Ndzilani kabisa za utsonga silimane. Uke wangu daima, uke nami nike nawe. Yuwa mi naomba ridungane rizuhaliye. Ritawe mafitina, bo wandza usilimane. Tsikina yanike nawe. Ihumbe wana, nguribe wana ribahare. Rabbi Mola, amitsamba uke mndru ndawe. Uwe, uwe, Siti Amina, tsamba ndawe, tsamba ndawe. Wala dhanami uwo ndawe. Haya, na rika hizo zera. Wakazi watukufu wahe Ardhi Mtamu, ndo mwenesani ha uradji ndo ikao ngamdungao ye makati yanu, ya ukaya ngadundrao harumwa ye hishima, ya Sadrudin Madi Mrudjae, ikao hangu harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ifamiyi ya Domona Mbwani. Halola Bibi Sabrata Isa Ali, harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ifamiyi ya Nyantsi Banao, no mdji wa Dima, hauka ndihwe mdrumme, ndihwe mdrumshe mabahi ya pvuha, hawenge, ndonesa ukaya omdji wa Dima no nele daho la Nyantsi Banao, litayarisha ha urawa ya heshima ya makati yanu, ha upveha ho dahoni ha nduza bwana harusi Sadrudin Madi Mrudjae, harumwa omdji wa Dembeni, ili hahonesa uka umuhimu wa heshima yinu ndo ukaya Sadrudin, usiku wa maudu ngu paro unyanya no wandzani, ili hahundja ya bainishe ndola yahahe baina ya Sabrata Isa Ali, harumwa omdji wa Dembeni na Dima. Na honesa ha uraji ya ukaya, bandia ngudjo kaudja ya bainishe, kama laada, shuhuli hama nda inu, wahahe heshima, apvenge mwona uka soma laho, randzi wanguha harumwa omdji wa Dembeni, wanguha harumwa omdji wa Dima, wazaye mwana wayi, wasa wadjitayarishe makati yanu, ha urawa emidzo ikao ndiyo mwiona pvanu, ha uwaswilisha ho dahoni ha nduza. Balia! Oh! Ha uwaswilisha harumwa le daho djitukufu. Apvenge ndo humonesani ha uraji ukaya ole daho lazaya bibi harusi wasa tayarisha zinu zinu. Sha ngamdjo ka randzi wakati wa magari udja. Ha, kwa si mdru rao midzo midziro hama nda inu. Wenge ze ndziro ngadjo huralwa harumwa le gari linu. Ze nyangu ziralwa hitswa waswili ho dahoni ha nduza bwana harusi Sadrudin Madi. Apvenge ndo honesa ukaya shefu wa mdji no wananya wontsi pia watayarisha omdzo ikao ndo mwona pvanu, ha uwaswilisha, tsi hali yapvo ngamdjo hudunga hosoni ho, ili mwenshi zo ikao ngadjo tekeleziwa no wazee wahatru, hauka ngwadjihundrao pvanu. Honesa ukaya le tengeta linu litsanganyiha ho jimlifu wa halo, ili ha urawa zinu zinu ha uwaswili ha nduza bwana harusi Sadrudin Madi Mrudjae, harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ifamiyi ya Domona Mbwani. Apvenge, ngarimbushiraoni kheri nyi wandru ikao ngamridungao e makati yanu, na hwandza ritsahe ndzia uwaswilisha ho dahoni ha nduza bwana harusi, ili mshinde mwenshi zidjo tekeleziwao. Wakazi watukufu, ndo honesa ukaya le pvao lahe heshima ya Sadrudin Madi isa lende na uralwa e makati yanu. Wenge ndo huonesani uka ngamwona uka wazee wahimi hawontsi pia ha hulindia hama ndizo ikao ngamzionao pvanu. Baike rimonesani ya kablia, sha ndo honesa ukaya ndo wakati efamiyi ya bibi harusi wendao na urawa ezana zinu ikao ndizo mwonao pvanu, ha uziwaswilisha ho dahoni ha nduza bwana harusi Sadrudin Madi, harumwa omdji wa Dembeni. Apvenge ndo humonesani ha uraji uka le pvao lisa lidja lahe heshima, utujosha pvao mfikiri ka lilaki na mila, pvao la heshima, ikao liralwa e makati yanu, ha uwaswili ho nduza bwana harusi Sadrudin Madi, ngamwonao efamiyi ya bibi harusi warawa ezindru ikao ndizo mwonao pvanu, ili ha uwaziwaswilisha. Alia, oh! Ndo mumreshelezani, ndo ikao ngamridungao ye makati yanu, ronesa ukaya ndo wakati ikao ye heshima ya Sadruddin Mmadi Mrudjae, yangu harumwa ye famiyi ya Domona Mbwani. ya Tamani Swabrata Issa Ali, harumwa omdji wa Dembeni, no mdji wa Dima, ikao wazaya ye mwana woyi. Ndo humonesani ha uradji ha ukaya zindru wakati ikao hishima yaralwa ha uwaswili ho dahoni hondroza bwana harusi. Pvengi ngamwonao wadjomba wontsi pia wahimi ili ha hulindia levao linu. Nane hishima ha ukaya udungana nkandu, nana eza dunga nkandu zontsi pia, nana wadjau zo udunga eshahula ikao ndisho mwana oshishisiwa pvanu, zinu zidungana ne hishima ya bwana harusi Swadruddin Mmadi. Naam. Allô? Salam. Kwezi watukufu wa Komori. Allô? Ha wakala wahe le daho la Inyamle, Inyantsibanau. Naam. Hususwan Dokorobwani. Naam. Wakati ikao Msafu muhaka urongowa wa Djibala Nandze, amba ende yapvambia wa Miremani, yapvambe zimgana Bambadjani walima urido hendzaya. Bahi kwezi, izo ndizo emakati yanu, mdjomba hangu Ibura Selemani, na Al-Ustadh Al-Kabir, mwa hunu mdjini, fundi Saadi Swali, ne mtukufu kabaila yazalwa harumwa le djidji la Dima, wa Isahali, ikao nde Abu Ruh, wahe binti harusi yaripveha pvanu, hauka wao ndo wapvambia ye ziunga zo Korobwani, ye makati nao yanu, nao no wasaya. Apvo nge kwezi, rikahudja pvanu hasibabu ndola yeza hwamba ngizo no usiku zidjo kahwambwa na ndo usiku wa maudu. Sha ridja pvanu hasibabu ndola, na ndola yena ndzia zindji za hupvira. Apvo ngo usiku wa leo wandru na wavumbua wao he amri yaho wababa walo ho dahoni lo Korobwani wadunga Isahali. Hauka edjezi, mwinyi daho mdahoni nde urumo wanu. Baho wanu wariruma pvanu, rirumwa ne mtukufu mwanashe wangu Iburahima wa Musa, mwana Moitorini hunu mdjini. Rirumwa ne mwanashe wangu Ali Muhammad Jitihadi, rimdjuwa ha dzina la Jarno. Rirumwa ne mwanama Ahmada Mmadi, yazalwa ho mdjini Panda la Mbuongo, yalola ho Korobwani. Rirumwa ne mtukufu kabaila wa shemedji wangu, yalole binti wa Mihidjakari ho mdjini Kandzile. Rirumwa ne mtukufu kabaila yalola mwanamshe hangu, binti wa Iburo Haliba, harumwa entsi ya Izandra kwezi. Bahi kwezi wandru wao warinika pvao, rilibaliye hudjo dahoni hunu, hauka dahoni hunu karitswenda hule, sha ngarivumbuao wahapvaha hata usiku wa maudu. Hunu ndo handu izaliwa Hamadi Selemani na Djuma wa Said Abdallah. Wao ndo wandru wa remplace Yusufa Hasimaku ho dahoni hunu. Ikao wababa walo pvanu, nde mtukufu wahe mwanama Bani Hangu Athumana Msahazi, ne mtukufu wahe mwana hangu, mwanashe wangu Murira Abudu, ne mtukufu wa mwana hangu ya kuharu mwa le djidji la Shezani ya Ngwanku, ne mtukufu wa shemedji wangu Kabaila, yaripviha pvanu siku wa juzi, mo mdjini Nyumadzaha. Abdillahi ho mdjini Nyumadzaha ya Mvumbare. Abdillahi Mshila ho mdjini Nyumadzaha ya Mvumbare. Bwana harusi, mzo bazo na mzamba ngereza ndehula. Bahi kwezi ye itswa daho, ndo harumwa le daho la ndo mno Mbwani. Rimdjuwa we makati yanu. Udjo homa hata hale. Nde mtukufu, mdjamalifu, Monsieur de l'argent. Pvadzima ne mwanashe wahe Zozo na Jalali. Wo wasaya, wo wanama, wandru wa djomba hatru, bari djo wavungo siku wa maudu, hauka wandru walemiwa. Apvo ngeri baba liya hishima hudjo dahoni hunu kwezi bo Djuma Saidi. Hauka hishima shingazidja mkata gudu gudu. Sha hapvaha wakati ngwa nouvelle génération, yapvo ribaliya ze swana, zadunga apvo, zadunga mkata gudu gudu, rirwale pvao lahe mwana, mlidjuwa ohanyu ntsi piya, hauka rirwa ze costume, rirwa 12, na fera 12 za nkabwana, kandu 12 ne ze busi, zalingana nele daho la inyantsi bana, unlo daho lo Korogwani, zo ngamzidjuwawo, ukana lelo inu, ohandu za Sigarali, no handu za Abdul Wahabi wa mzali wa Abdallah Fundi, oshasha nyungo, yapvo iyo siniya, idjo iwamiye siniya, hauka apvo emwana woyi, hazalwa ni mdjomba hangu Madame Mdjaye. Ngari mdjuwao sontsi piya, mdjuhu wa Mze Hamada Selemani na Mze Hamada Mdru wa Uhoma, wa ma'a rasuli illa al-balaghul mubin wal afwa. Marahaba mengi. Kwezi tengwe djitukufu ngamdjo uka radhi haukaya. Hama nde namna mdjuwao, we mna mwana woyi, we mna mdjuhu hunu dahoni, ye ufanyo ze ntsabuho zinu. Na pvo, hama nde namna mdjuwao, Dembeni unu mdji wa mila na ntsi, ye karamba mila, izo zitrendwa, ye ntsi yo mikontsi. Pvatsu ritamani hauka hama nde namna mdjuwao, ye mwana woyi, ye mazimedji wahe, wadjomba wahe, wananya, wadzadze wahe, wanashe wahe, watamani wende harumwa le daho djitukufu, miongoni mwe madaho matukufu aho mdji unu, na nde le daho la inyatsi balao. Ikao, Mngu ngudjo rehemu wazee watrende yapvo, mzee wahatru Mwinyi Abudu, na mzee wahatru wadjau, zuki wahe Mbaba Abdul Karim, wao nde zitswa malaho, ikao watrende le daho ilo, ngwadjo djaaliya owalio hapvaha, mzee wahatru, fundi watru, fundi Saadi, kudja mzee wahatru Selemani, nana Madu no wadunga ngamdjo uka radhi ba, pvanu ngaradiso ntsabuho sha ngariombo Mngu siku ridjo ka udja pvanu rifanye ze hutuba, ngaridjo udja rifanye iyo. Sha leo iyo zinu ntsabuho, pvatsu karitsoandza rivumbuwe wandru, ritsidjwambwa riminyi ndrongoo. Yo nde mana ratamani hata ritsirume mndru. Handani ndo kaya rirenge le tengwe ladja pvanu, le tengwe laho wababa, no wadjomba, ne mazimedji matukufu. Ikao, iyo ndo handani rarenga, nde mwana no wamzaya, no wandru wamzingiza. Wenyi le daho linu wadjuwao, rangu wapvira, Usufa Simaku, Mlatama Simaku, Said Abdallah no wadunga, hata Naibura Mdjasiri. Idje idungo wabaki Mngu ngudjo wehana mo hata hale, Ibura Mdjasiri, Hamada Kele, no wadunga, wananya wadunga hao, nano wananyashe hao, wanashe wao, Ali wa Hamadi. Ikao, bavuni mwapvo ze nvu walo nizo, ngamzidjuwao ndro ndro, ndo wandru waume, walo na harumwa le daho djitukufu linu. Ikao, wao, walo, esa, nana uwo, Athumana Msahazi, ngamdjuwao ndro ndro, mumwono, nana wadjau, ngamdjuwao ndro ndro, ye shemedji watru, ikao mwaha juzi hadja pvanu, mdru Maisha Tagolo, hadja pvanu, mumwono, ngamumdjuwa ndrondrondro, juzi, riwono ye wasaya, Abdillahi Mshinda, hadja pvanu, nyi wa Dembeni, ngamumdjuwa ndrondrondro, wandru waume wa hunu, fundi Hamdani, ngamumdjuwa ndrondrondro, ani, wandru waume wawo wontsi piya. Wawo ndo wariruma ridje rihime pvanu rimwesheleni marahaba no mdzo ikao mdjani wo pvanu, ridje ne nkarwa ikao istahiki no mdzo. Apvenge karidjamana ndrongo zindji, tsoka ribaliya amani, na usalama na uzale. Hauka ngaridjoka le daho linu, linu daho la uzale, le daho rahadja, na ifasiri ya ndola, wo udjamaa, iho hwandzana, ngaridjoka le daho linu, lo udjuwa hwandza, lo udjuwa hwandziza. Apvenge yapvo, ngariwaombeao wana wanu umuri mle, nana wana wadjo ukana baraka, wadjo urenge mafa yaho wazee waka watrende pvanu, mzee wahatru Hamada Selemani, idje idunge mzee wahatru Madam Ndudjayeke wone mbaba, asuliwa pvanu no wadunga, Saidi Mwinyi, Yahaya Swafeini ikao nge yapvo, Golo, ani wandru waume warizaliya ho dahoni hunu piya, ngwadjo uyaye hana mo hata hale, yapvo, nguna djele wake hama ndawo, wadje na mbe udjo ukana baraka hama ndiyo. Apvenge wo mdzo unu. Wandru waume, ikao ndo wenyi le daho linu. Warimisa pvanu, hauka wandru warishisha ze dhwamana ze ndziro zo dahoni hunu. Wanikara ziwidjana. Eziwidjana izo, ezi 90, wo ndo mdzo. Ezihwi 10, iyo nde nkarwa yaho mdzo, ikao uralwa hudja pvanu, yapvo ngaridjo huzitekeleza kwezi zuki watru, na umombeyani mwando mwema, Mngu adjaaliye zitsike mwando, zitsike mwiso, Mngu adjaaliye rike na muo wana wanu, riwatimizize zabaki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.